Masih bersama GSR. Coba ambil lado. Asik. Digaskan lagi. Lado di tangan ondengkan tuang oi di pandakian. Lado di tangan ondengkan tuang oi di pandakian. Biarlah indah dari semula lasi semukusan ondengkan tuang oi ngande nantikan. Lasi semukusan ondengkan tuang oi ngande nantikan. Asik. Digaskan lagi. Jemaah tari pakano sungai hari hinggia nandi alang tari ondengkan tuang oi lakarami pulo asalai baniai adi alai suko adi amamili jogo tangan nana kiki kita onde adi oi kada dijual. Darilah Solo kalau buat sarai yo gunung tagalan ondengkan tuang oi puncaknya tinggi. Yo gunung tagalan ondengkan tuang oi puncaknya tinggi. Biasa karima asalai sampai tahu pe magalu ondengkan tuang oi urang rami. Tahu pe malu ondengkan tuang oi urang rami. Si burang bondo nan si burang pipi usalah tangguang adalah pekan ko nasibnya agak dia nan denai ura batamba kayo na araso kaate adi abakal lui na mancam pagan. Darilah Solo kalau buat sadarai yo gunung tagalan ondengkan tuang oi puncaknya tinggi. Yo gunung tagalan ondengkan tuang oi puncaknya tinggi. Biasa karima asalai sampai tahu pe magalu ondengkan tuang oi urang rami.
uang oi kurang rami. Mantap. Jika telah berlalu pasnya Dedang Minang terpopuler sampai saat ini, coba ambil.